nelihin pen birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non neli Karbi Longri Abirta kethan abang Sami Ojang Terangpi. Non birta angton pen arjupon sena. Pini Arkoi niphai 9 arni India Red Cross Society Karbi Anglong aro atum pen Hidi Sajir ahavar, rong asar lapen himi jangre bang 300 sose atum aphan pe kar-om keronpon. Laso ape kar-om keronpon amei along aluhi aman pen CEM Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, MAC Ramsing Timung, State Red Cross Society kongchunbang Dijenta Borjuar, Board Chairman Kangjang Terang, India Red Cross Society Karbi Anglong District Working President abarim EM Surjo Rongphar atum chetongdun. Utensil এটা গাঁৱত গাঁওবুঢ়াবিলাকক তেওঁলোকৰ অৰ্পণ কৰা হৈছে। আৰু ইয়াত যিটো বাকেট, যিটো বান্দিলত আছে, গোটেইখিনি ইউটেনচিল যিমানটো আছে, লাগে প্ৰয়োজন, সেইবিলাক গোটেইখিনি ৰেড ক্ৰছ ছ'চাইটিয়ে বহন কৰিছে। আৰু ৰেড ক্ৰছ ছ'চাইটিয়ে এনেধৰণৰ বহুতো কাৰ্যসূচী তেওঁলোকে লয় আৰু দুখীয়া দৰিদ্ৰ সীমা ৰেখা পৰিয়ালবিলাকৰ কাৰণে তেওঁলোকে সহায় কৰে। যিকোনো অভাৱ অভিযোগত তেওঁলোকৰ কাৰণে মানে প্ৰথম যিবিলাকৰ গভমেণ্টে, চৰকাৰে গৈ নোপোৱা, কিন্তু ৰেড ক্ৰছ ছ'চাইটিয়ে আগতীয়াকৈ গৈ পায় তেওঁলোকে। আৰু দুখীয়া পৰিয়ালবিলাকক সহায় কৰাৰ কাৰণে তেওঁলোকে সদায় চিন্তা চৰ্চা কৰে। এনেধৰণৰ আঁচনি তেওঁলোকে প্ৰত্যেক বছৰলৈ, অকল আজি বুলি নহয়, আজি কাৰ্যসূচী বুলি নহয়, এনেধৰণৰ কাৰ্যসূচী তেওঁলোকে মানে বেলেগ বেলেগৰ এৰিয়া, কাৰ্বি আংলঙৰ বেলেগ বেলেগৰ এৰিয়া, বেলেগ বেলেগ গাঁৱত তেওঁলোকৰ এনেকুৱা বিতৰণ কৰা, য'ত এৰিয়া তাত কাৰেণ্ট গৈ পোৱা নাই, তেওঁলোকে চ'লাৰ লেম্প তেওঁলোকক দিছে, চ'লাৰ লেম্প দি আছে। য'ত তেওঁলোকৰ মানে মানুহে ঔষধ পাতি নাই, তেওঁলোকৰ তাত বিনামূলীয়াকৈ free medicine distribution কৰি আহে। এনেধৰণৰ কাৰ্যসূচী তেওঁলোকে লৈ থাকে। তাৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল আৰু সাংসদ আমি আহি, তেওঁলোকে ৰিকুৱেষ্ট কৰিছে যে সেইবিলাকক ৰাইজক আপোনালোকে বিতৰণ কৰিবৰ কাৰণে, বিতৰণ কৰিব যেতিয়া আপোনালোকে আহক বুলি মাতাৰ কাৰণে আমি আহিছোঁ। ছাৰ, ইয়াৰ ওপৰত এতিয়া ৰেড ক্ৰছ ছ'চাইটিক সকলো জাতি, জনগোষ্ঠী, সকলো দল সংগঠনে আদৰণি কৰিব লাগে। ঠিক আছে, তেওঁলোকৰ নিজৰ স্বাৰ্থৰ কাৰণে নহয়, যে দুখীয়া দৰিদ্ৰ সীমা ৰেখা পৰিয়ালৰ যিবিলাক অভাৱ অভিযোগবিলাকক পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থৰ কাৰণে তেওঁলোকে এইটো সংগঠনটো গঠন কৰা হৈছে। ইয়াৰ অকল নহয়, গোটেই পৃথিৱীতো এতিয়া Indian red cross society আছে, ৱৰ্ল্ডৰ red cross society আছে। Indian Red Cross Society pen hormu isi hini keron, heme jangre aphan keron ponji pu bangso kethik pon dolo. Si bangso amei along DC akehai si vangji pulo, puvoiphit amei along election emergency dokok si vangdunlo. Si CEM lapen ilitum MP akehai atum si ron panlo. Lalo keron hormu ke dak pe do, pe kar-om nangkele aji ding hoilo, puvoiphit sitame apor ke sitonte mo ron thekdet, lapen apar tame si rong asar atum aphan hala phuli phukok do, kevantang do, laso apot keron pon lahelo. Lalo nelitum Red Cross Society, mane Indian Red Cross Society ke International Red Cross Society labangso angthun, aro ang vangbom vangbom pen angthun lo, nelitum ke Karbi Anglong branch one lo. Lalo nelitum ke lahelo Indian Red Cross Society asai ateng pen, nelitum kesung keboi ahut pen chenglok, non avur akrem ahut pen chenglok, lang kethe ahut nelitum kaprek kaprek ahormu keron do, non kangsam ahut ke pe kar-om keron pulo. Ta hala lang kethe ahut nelitum lason tarpaulin atum keron do, je hem inglum-etlo pusi kurane tovar along ma longle ingtui chora adim along kachepachong adim aphan pu tarpaulin keron do. Lapen nelitum Karbi Anglong arlo penang an adim medical camp pado do, akejoi pen dawai keroi ke keron padopon. Lason do lapen ako ahut pen ke nelitum kaprek kaprek ahormu nangle do, osomar aso atum aphan hala solar lamp tang keron nelitum lata Karbi Anglong penang adim rondamlo. Laso pen aphi chu la pandemic ahut along abang ke mask nangle, sabun nangle, la-an ta nelitum keron padolo. Lason thaksi isi apor ahut do nangle do, koson ma pupo ho, la piri osomar aso atum aphan jitu amahang thekmerak atum aphan pu lahai osomar aso aphan nangle, towel pen chenglok hala kepa-um ape pen kopine ason ason nangle do. Hala ason ateng nelitum ron ponbom lason dolo. Lasi normal time ahut ta keron pon do lapen ako lason avur akrem lapen ke itum chikli vang pen pu an ke lang mo office tame tomon kethe pen hem rit avepinlo pu ahut nelitum phule phukok pen chenglok lason keron, chitim malan keron laso abang nelitum klem ponbomlo. Lasi kevangji lang arni tame kopima nangle International Red Cross Society pen nangpale ason an abang nelitum dak nelitum Karbi Anglong a-branch abahak, so apharman abang endampo, laso apotsi ako nelitum ako ronthupo la, nelitum keklem pon asai ke panchotlo. Hala rong asar atum aphan puke la ladak la Tibok Terai rong asar atum nelitum aphan dak longle ta nangpilo. Lasi la Tibok Terai laso arong asar atum aphan abangke phule kasu isi aset do dak. Sonkre hini ne ko-an ason do laso aron ponlo lapen ako la hemepi pen hemepo atum aphansi hala kachi-umpi pu alam lo he. Lasi neli pak pharo thom bak keronji alam do, lasi hemepo atum lo puta kaprek atum ta chetang tahai mene mena, tame first kecheng hala hemepi pu aphan ron tang-etpo, laso aphi hala kaprek atum aphan keron ponpo pusi nelitum kachesik pon pini aphan abangke. Assam Assembly kilik nangkatebok het ajok prekjam rat chari atum pen emethang rat chari pen kachetoidun aphan kapahaiji aphan non milom mei meeting chimit mepinlo. Lasonsi APHLC atum pen laso kilik along kachepahaiji aphan non malom sai kacheklem dode sangse pinlo. Lasonsi pini Arkoi niphai sirkep arni Diphu arongsopi kaparlo Berola lakha kep Joysing Teron Pathu Aklam along APHLC kangdang amei kangni pon. Laso kangdang amei along BJP pen bang kre-throksi, ASDC pen bang thomkep ra nerkep, lapen Congress pen bang nerkep, pangrumpet pen bang throksikep ra nerkep atum APHLC along chingbedun. Laso APHLC kangdang amei along aluhi aman pen APHLC ameiphu J I Kathar lapen Angtong Ingti Kathar pen chenglok APHLC along klembangphu bangphi atum chetongdun. Karbi Recho long live! Long live, long live! KCSO aphan longle patta ingthan nangji! KCSO aphan longle patta ingthan nangji! KCSO aphan boreng abar sai ingthan nangji! KCSO aphan boreng abar sai ingthan nangji! KCSO aphan contract pi nangne! KCSO aphan contract pi nangne! APHLC long live! Long live, long live! Hemprek longle tik! Sikep ra kethom. Ladak ASDC pen bang thomkep ra nerkep. Lapen BJP pen bang kre-throksi. Lapen Congress pen bang nerkep. Dak nang join dun pini. APHLC alongsi nang join dunlo pen alanglitum aning me-et pensi nang join dunsi aning me-et pensi APHLC alongsi kam klempo pusi kadokave ta chechak-etlo. Tum Diphu town angbong keklemcheng ke thedung pen keklemcheng ke pini helo. Non award tin ta nelitum Diphu town angbong lapen town kedo-an tame award tin ta nelitum a-committee seng-etpo pusi chesiklo. Lake kadokave lahei keklem ke lake inglong arat aphan kapejokji aphan thang aphan ta kali lake. Lahenlo. Itum along kevang apot. Itum pini kejoin ke neli ke ha mahang thekdet nelipo, nelipei atum anta ASDC he. Halaso ateng pen non tame ASDC aphansi vote pibomlo. Seta pen non abang ASDC pen akaprek party akimi khei aphan kereng ni khei aphan kachari pon laso asong nangklang amatsi neli ASDC pen chi-osi APHLC along dun nangkoklo. Kopi aning kachethe pensi? Ining kachethe abangke itum Karbi akhei abangke rengnei. Non apteng la kaprek kaprek party alongsi dobom pute alangtum ke chobai chokai amethang apok aphan rengnei pusi klemchot mati. Hemprek nei pupe Sixth Schedule ta pangtang ni Karbi akhei rengnei pu sami alangtum klemkle. Arjudun along itum monit reng-et mati di. Lahai atum kopima kachobai itum chini. Itum ta arta dotanglo. Lapusi non itum asar atum, J I Kathar sar atum kethan abangke ithevet na itum kachobai pu theklongle. Jongsi kachobai jongsi do pute angsong arnam atum chiniji. Lapusi mesen alangtum keja pusi itum ta ning chekhang isi, thang avedet sami, ehem erit ave pu sami alangtum along cherap nangkoklo. Pen laso party dotik abangke alangtum dotik lapen nangjapon tik abangke netum arvi ta soiselo, arvi ta, ar-e ta soiselo. Anchot. Neli aphrangsi nanglitum aphan a-channel pen kardom pajirlo. Neli aphrangsi BJP along ningkan thom klemlo he. MP aphrang aphrang. Lapen neli ward number 9 along tame neli vice president arpu te-enlo. Bonsitame lason langbom langbom pen di. Ning kachethe avedet lo. Lasi non kevang ilang abangke netum aphan abangke la nangtum APHLC a-team alongsi netum abang pangtang thepo. Lamelo. Pini bang ko-anlo BJP pen? Taralangso Tinali. Lapen nelitum non dak Rongkhelan alongsi do. Sitame pini dak ward number 10 along alanglitum first time lo laso program nangkebi, mass joining program ko. Lasi nelitum ning arongpik, alangli J I Kathar, alangli dak nelitum aphan nangkethan nangkemum, lake kemesen alam lo, kosonsi nelitum mathalo. Lasi neli sitame pini pen ke Sixth Schedule si dodunpo pulo. Lapen Sixth Schedule ajakong kopuson ne pini neli ning aklong pen neli thekdaklo. Lapen kedamtang kopusonsi kethek keding atum keklem lapen kedam ma, pini arni ke alangli henlo Karbi akhei aphan kanghon lapen kea-pon abang lapen angthek kipi abang lo pusi neli abang ke inutvet neli kamatha ke phenlo. Athema alangli akethan lake Karbi akhei aphan inghonpik lapen Karbi akhei aphan japimeji pusi alangliphan neli hem nangji, rit nangji, lapen tovar nangji, ringvel nangji, pen pirthe neliphan contract nangji puta neli hanghe. Lasi pini arni neli ning kangsam, Sixth Schedule ajakong thepik ko. Labangso kamathadunthip ajoine si pini neli kachevardunlo alanglitum along. Lapen neli kai isi neli pangtangdunji. Sixth Schedule pangtang nang. La-anchotlo, kardom. Mahamaya BJP Mondol atum pen patirpi ponsi Narlongati polling station lapen Ampukhuri polling station pangrumsi Ampukhuri LP School ahem along mei kangni pon. Meiphu Biren Singh Phangcho lapen mei chepahemphu pon lapen Mahamaya BJP Mondol Committee akongchunbang Babu Tisso, dun meiphu Tikok Bordoloi lapen Mahamaya BJYM Mondol ameiphu Jiten Timung atum aluhi aman pen chetongdun. Mei along BJP rat pangri atum aphan keduk det arat atum aphan Ujjwala Gas MP Kisan Samman Nidhi pen chenglok ason ason scheme pen kerap kapajirji aputhak BJYM ameiphu Jiten Timung pen mei along lam jaipon. Lapen non kevangji Assam Assembly kelik la longni apolling along ta BJP haivek nangpo pusi Mahamaya Mondol Committee akongchunbang Babu Tisso pen pherangke atum aphan nangpachinidun. Howraghat pen Waisong Terang, Karbi Longri Abirta along birta nangpali. Bande, Bande. Zindabad, zindabad. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. Bharat Mata ki jai. Bharat Mata ki. Nelitum dak Bharatiya Janata Party Mahamaya Mandal Committee ahin pensi labangso amei ke vanglo. Lapen dak kachepahemphu pon abang ke dak Ampukhuri lapen dak Narlongati la hini local committee, booth committee ahin pensi laso amei abang pachari pon toilo. Labang ke nelitum kachingvai abang lalo non kevangji MLA election, laso election apharman si nelitum kadokave rat pen kachingvai ladak. Lasi dak ongdung pen la PS hini pen arat local committee atum anta vang-et 100% chetong do. Lapen ladak kedo arat atum beneficiary pusi pulo. Je sorkar atum pen ale kelongdun, ison hale ison ale kelongdun. Labangso abangphu bangphi atum aphan nelitum chohang ponlo. Lasi alanglitum vanglo, lapen alanglitum pen nelitum kecharju chihut chiput pusi pupo. Laso BJP atum asorkar vangdet pen alanglitum ko-an satisfied ma, ko-an alanglitum BJP asorkar pen alanglitum kelongdun akaprek kaprek scheme longdun pen puthot Bharatiya Janata Party candidate aphan dak Howraghat LAC pen pahaidun along rat atum kosonsi aning kamatha ma, laso alam kachiniji aphansi nelitum dak vanglo. Lapen arongtin arat pen nelitum alam arju pen alanglitum pen kachini ateng pen ke nelitum vaidak pen chini pon unlo je non ladak Narlongati lapen Ampukhuri a-PS pen ta non kevangji election abang ke Bharatiya Janata Party adol si ongdung a-vote pen hai ponpo, lake pini a-meeting alongsi klardak pen chini pon. Lapen non kevang alang a-election abang ke hai thaivekpo BJP si dak PS ke. Lalo. Choro lo. Hako penta labangso arong ke chek adelong kimsi cheleng ponbomlo. Lapen kesung kachetong ta abatai dopiklo. Bonta pini arni labangso Dhoniram Ingti arong along kasomari alangroi RCC adelong keding arpan 9 feet lapen arjon 12 feet. Lapen un-an pen kekim kerang setame kapatangdapji aphan bor-i ponpo puta hadak keklem kedam atum pen nangpachinidun. Bangso adelong lapen atovar kilometer 2 ta a-contractor Girin Ingti ahin pensi klem ponpo. Rong asor atum pen kachiningri pon ke kim tangtang kim pame nangji, momo anong athang kepachethang longji aphan lapen labangso a-contractor aphan lapen Nilip MAC Pabitra Rongpi aphan lapen KAAC aphan ta hadak arong asor atum pen kurvangthu pajir. Nilip pen Joysing Teron, Karbi Longri Abirta along birta nangpali. Mari adelong non kekim pangcheng bomlo. Labangso nangkekim contractor lapen dolong nangkepi atum atheke Dhoniram Ingti arong parai harai dokok, Langroiso along kacheleng kasiksak dokok. Lasi laso kasiksak along ningkan ko-an pen tame netum hangbomlo, mathabomlo, lapen memorandum pen tame pidunbomlo. Sitame pining an abangke non la dolong nangkim nangpangchenglo pusi nangkepi atum aphan tame chorolo, sorkar atum aphan tame chorolo, lapen nangkeklemvek a-contractor Sar Jiren Ingti aphan tame chorolo. Lapen nangkekim chenglo apotsi ketangvekji aphan tame alangtum aphan ta kachiningridun tame dolo. Lapen mesen pen nangpatangpi theklo pulotangte nelitum arong tame kedam kevang, lo kacharli osomar atum aphan tame kedam kevang avarsai abangke mesen longpo apotsi alangtum aphan tame keropi papranglo lapen par tame netum hitame kachehok dolo, atheke parai harai arong hitame kethe, arong kethe kebi abangke chehoman asonsi netum matha ba chetheklonglo. Sitame pini an abangke lapu nelitum Langroi parai anat Pokali pen aparai, Langroi parai kedo anatsi monit aphai ke ke-onglo non ke. Lasi. Nangli ke dak kelangdun abang lo ke di? Oh, neli la mistri atum along cherap. Cherapdun di. Labangso dolong mangki pensi nangtum kekim pangcheng? Netum. Pini abirta la-ansi kangton cholo, kadokave aphanta kardom.